उत्तर प्रदेश नि औरैया जिल्लानि सिमी बेलाइखिनो वाना जागनाय कक्टमा ससियेल मिडिया o कासावै फाइफो अखाजे आरजागो खरकसा बोरै जाग्रा golgappa याखेबा pani puri chana थांथानि o बेलाइखिनो बेजाल कतरक लाइनानि nangkha दिबियापुरनि सिमी सामं नांमा बाय औरैया o फाइमानि o बोरै जाग्रा आरजागो फाइ बिनि बुखुकनि जे साप तंमानि खुवाजाक no tongoi tongkha sap ragoi tei mothubui manliya bini o bukhuk no bini omohai hal no nogoi joto borok no wana jagnani nangkha a sob golgappa sob rinai tei garagini je borok tongnai rok joto kuthumui bono nailaikha golgappa pani puri chamaba tamo amohai wngkha thangka hinai aboni yagulo kheno bano hospital o tlanglai thanglaikha bukhuk mothobui manya wngkha hospital o tlangai thangmani yagulo doctor to bini ilas khlai rekha haipano bono hamai thangmani yagulo pano bono higher center ni bagwi kubni hospital o refer khlai rohorkha o bwrwini bumung wngkha gori bo kishanpur o tongo tei arjagani hospital no bini khoroksa ba tiji bwrwi bono deliver khlainani bagwi hospital o tubui phaimani tei o hospital no borok joto kuthum laijak nokni borok rok nongke a hospital ganao no pani puri thela yakheba golgappa thela roi tongo aboni logi bini bwsarok bo tongo hingkhe bini bwsarok bono jala khlaika golgappa pani puri chanani hinui aboni yagulo kheno belai kheno jalukjakma bai o bwrwi bo bini bwsarok tei bini relatives ni cherai rok tongo oborok no twlangwi thangka charinani bagwi hingke cherai rok golgappa chama nugui bobo chanani muchungjagui bobo kaisa plate nahaiwi puila golgappa bukhugo dana rwnai tongmani je bukhuk khwamani a tile no tongwi tangkha tei berebwi manliya chapragwi khwajak no wngwi tongkha o bwrwi tei bini logi o tongo borokni relatives rok hingkhe aboni bumungkha Savitri Devi jefuru bo bukhuk khwawi golgappa dana naikha afuru khwajak no tongwi tongkha achomsa atui wngwi thangma bai uansukhlaikha ganagini tongnai borok rok je bua rok eba kheba bukhuk rogo sajak khana hinui bua rok sajagui se khwai tongkhana hinui phiaba koyek minute tongwi bo kok saiwi manliya je khwawi tongmani a tile no tongwi tangkha hingke paithago saimankha je khwamani chap abo ragwi thangka bini hinui aboni yagulo khorang borok pal khe hospital o tlanglai thanglaikha tei a hospital o doctor ilas khlaiwi bo bini o bukhuk no jatripot khlaiwi bini o jabra tongmani chapni bekereng no thik khlaiwi jagao achuk rinani naikha phiaba kebo phano obo khlai manliya thik aboni yagulo kheno bono kubuni hospital o refer khlai rohormani yagulo arjagao kisisa chap jagao achukri mangkha haipano agi normal deo kahaike tongmani abo kahaike bo tongoi manliya bini abo khwajak tei haimang wngwi tongkha omo kahai gotna gotwi thangmani yagulo joto borok no wana laijak tei a special je thela rwnai o borok rok bo wana jakha tamni hingkhe kunu dino phano se omo kahai golgappa pani puri chaoi wngyakhai obono first time obo kahai nungnani nangkha abagwi borok bo belai kheno wana jaklaikha hingke norok no ba ang sungnani muchungo golgappa chamani kaham de hamya comment section o thangwi comment khlai sadi tei sabo bisi golgappa hamjak abo bo sadi।